The 3 weeks between the 17th of Tammuz and the 9th of Av are a period of mourning over the destruction of both holy temples in Jerusalem. However, it is customary during this time to minimize the pain and shine a light of joy through the celebration of Torah study. An exposition on the concluding passage of the entire Talmud in 1983. די סיום הש"ס איז תנא דבי אליהו, אז כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן עולם הבא, שנאמר הליכות עולם לו אל תקרי הליכות אלא אל תקרי הליכות אלא הלכות, וואס דאס איז די סיום אין גמרא, און של"ה האט אויסגעשריבן כללים אין לימוד פון תורה שבעל פה. און שרייבט בפירוש בנוגע צו אל תקרא אלא אל תקרא אל תקרא אלא אז דאס איז ניט עיקר הפשט און אז מען דארף אויף דערויף אויכעט האבן א הוכחה פון פסוק וואס דאס זאל מכריח זיין אז צו זאגן אפילו אין דעם אופן אל תקרא. על דרך זה איז אויכעט פארשטאנדיק אל תקרא הליכות אלא הלכות, וויבאלד אז אין מקרא יוצא מידי פשוטו, אז ניט דער פשט איז אז אין דרוף איז ניטא די הליכות עולם, נאר אין דרוף איז דא נוסף אויף הליכות עולם איז אויך דא דער ענין פון הלכות, וויבאלד אז ביידע עניינים הליכות עולם הזה און הלכות עולם הבא שטייען אין די זעלבע ווערטער, איז א סימן אז זיי זיינען תלוי זה בזה און פארבונדן זה בזה. וואס איז דער קשר שביניהם? איז דאס מובן וואס די גמרא זאגט אין יבמות אז כל האומר אין לי אלא תורה איז אפילו תורה אין לו. זענען מפרש ר' חננאל גאון ראשונים ואחרונים ובארוכה אז מען מיינט דאס אלא תורה וגמילות חסדים בשעת ער איז מער ניט ווי שונה הלכות וויל גארנישט ניט טאן אין וועלט וויל גארנישט ניט טאן אין גמילות חסדים וואס דאס איז כולל כל המצוות כולם. כדי צו טון אין גמילות חסדים דארף ער האבן עמיצן וואס דארף אנקומען צו גמילות חסד שלו, אניט קען ער נישט טון קיין גמילות חסדים, ווי ער זאגט אין מדרש חסד ואמת מה ינצרוהו, אז דוד האט געבעטן ביי דעם אייבערשטן זאל נישט זיין קיין עניים ועשירים, סיי ווי סיי איז דאך דער אייבערשטער זן ומפרנס, נאר וואס דען איינעם גיט ער אים מידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה, דעם עני גיט ער דאס על ידי העשיר, האט אים דער אייבערשטער געענטפערט, אויב ס'וועט נישט זיין קיין עניים ועשירים, איז חסד ואמת מה ינצרוהו, ווען ווי אזוי וועט דעמאלס זיין דער קיום פון דעם ענין פון חסד ואמת, און צוליב דערויף האט מען משנה געווען ולכאורה טוב וישר הוויה, איינער באקומט פון דעם אייבערשטן דירעקט באופן ישר, און דער צווייטער טענה'ט, דער עני טענה'ט היתכן, פארוואס עפעס דארף ער אנקומען לידי מתנת בשר ודם, ער וויל אויכעט האבן מידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה אין אן אופן גלוי לעיני בשר. זאגט אויף דערויף די גמרא אז שונה הלכות בכל יום, און ער האט גארנישט נישט צו טון מיט עולם, מיט הליכות עולם, ער זאל אויפטון אין וועלט אין די הליכות עולם וואס מהעולם האט געשריען טורנוסרופוס היתכן וויבאלד דער אייבערשטער האט אים באשאפן אלס אן עני, האט ער געהאט א טענה צו רבי עקיבא'ן וואס מישט ער זיך אין הליכות עולם אז דער איז אן עשיר און דער איז אן עני, דער אייבערשטער האט אזוי באשאפן, מיש זיך נישט אין דעם. בשעת אבער א איד וויל האבן דער שונה הלכות מובטח לו שהוא בן עולם הבא, איז דאס פארבונדן וואס פריער איז דא פשוטם של כתובים. פריער איז דער סדר על פי התורה, אז פריער לערנט מען תורה שבכתב, דערנאך לערנט מען תורה בפירושה ניתנה, ווי די הקדמת הרמב"ם לספרי יד החזקה, דעם פירוש פון דעם פסוק, ביז וואנעט אז ס'איז גאר דא א חילוק אין גיל, אז ס'איז דא כמה שנים אז מ'לערנט מער ניט ווי תורה שבכתב, און מער דערנאך, ערשט דערנאך קומט ער ללימוד המשנה וללימוד הברייתא, כולל אויכעט די ברייתא פון תנא דבי אליהו, און דערוויסט זיך אז אל תקרי הליכות אלא הלכות שהן הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן עולם הבא. וואס דערפאר איז דאך אויכעט די הקדמה יהב פרוטה לעני והדר מצלי, פריער הייבט ער אן מיט גמילות חסדים, דערנאך איז דא פון מצלי קומט ער דערנאך מבית הכנסת לבית המדרש און ער ווערט א שונה הלכות, אבער לכל לראש איז עולם חסד יבנה, ביז וואנעט אז אין תורה אליין זאגט די גמרא אין סוטה אז תחילתו גמילות חסדים און סופו גמילות חסדים. וואס דאס איז דער אפלערנען און דער סיום אין גמרא עצמה, אז פריער ברענגט מען אראפ דעם פסוק הליכות עולם לו, און דערנאך זאגט מען ערשט נאכדעם וכפירוש האמור, אז ניט מען זאגט חס ושלום אז ס'ווערט בטל די בעלעבאטישקייט פון א אידן אין וועלט, א איד דארף וויסן זיין אז ער איז באשאפן געווארן כדי צו מאכן פון דער וועלט אז זי זאל זיין אזא מין וועלט ווי דער אייבישטער וויל, ולכל לראש דורך גמילות חסדים.